Este es su programa El Ángel de tu Salud. El Ángel de tu Salud. Conozca el maravilloso universo de las plantas medicinales y el naturismo en voz de especialistas herbolarios y médicos tradicionales. Con ustedes, Rodrigo Mondragón. ¡Comenzamos! Hola, ¿qué tal, amigos? Muy buenos días. Con ustedes, Rodrigo Mondragón, la voz del Ángel de tu Salud. Con el gusto y placer de siempre. Vamos a platicar acerca de la tos seca. Es una tos irritante. Es una tos insistente. Pues bueno, la diferencia es que no presenta expectoración, por eso se llama seca. No hay flema, no hay mucosidad en la garganta. Entonces suele sonar dura y en ocasiones se producen verdaderos ataques de tos, o sea, no podemos parar. Ahora es importante evitar que se perpetúe, ¿no? Que siga ahí, que esté la persona pues con esta molestia de día y de noche. Pero hay que tratarla desde el primer síntoma, no hay que esperar. Eso es importante, ¿eh? Entonces, pues sufrir una molesta tos seca, desde luego que puede alterar nuestra vida cotidiana, incluso impedirnos dormir. Así que si queremos cuidar de nosotros, de nuestros seres queridos, de la mejor manera posible, hay que utilizar algo que nos resulte conocido, que nos resulte fiable, ¿no? Las plantas. Bueno, entonces veamos cuáles son los síntomas para ver si tenemos este padecimiento y empezar a utilizar pues las plantas correctas y adecuadas. Bueno, es una necesidad permanente de estar tosiendo. Ahora se va a toser, pero sin expulsar mucosidad. Por lo tanto, hay una sensación de irritación, de cosquilleo, de sequedad en la garganta. Bueno, en el pecho no sentimos más que la molestia, el dolor, pero no está congestionado. Y bueno, puntualizamos que la tos de este tipo puede dificultar el sueño por la noche. ¿Y cómo se siente la persona en la mañana? Pues muy cansada, ¿no? Muy agotada, muy débil. Bueno, los síntomas de la tos seca son distintos a los síntomas de la tos productiva. ¿Qué es lo que puede provocar la tos seca? Puede ser una infección principalmente viral. Aquí hay que detenernos tantito para analizar este punto, ¿no? Infección viral. Puede ser otras cosas, pero principalmente la tos seca es un síntoma, una señal, una advertencia de que se avecina una situación más difícil si no la atendemos, no la atajamos. Y en este punto es muy importante utilizar los recursos. En este punto donde inicia que es la fase aguda, pues podemos utilizar los recursos porque aún no se hace fuerte el microbio. Apenas está posicionándose. Entró por la nariz, entró por la boca y ahí se está un tiempo, unos 3 días, digamos. Pero de ahí ya empieza a penetrar para todo el organismo, para los pulmones. Punto de partida que hay que desbaratarle, atacarle. Pero si dejamos pasar el tiempo, se robustece el microbio, agarra fuerza y se replica, si es un virus. Y entonces tenemos el problema ya a nivel sistémico, principalmente pulmones. Claro, si es otra cosa, si entonces es una bacteria o es
un contaminante que puede ser la tos, el polen, el humo. Gente que fuma, gente que no fuma también, el humo, ¿no? De los que fuman o de los carros, ¿no? De las fábricas. Bueno, también se irritan de la garganta. Pero bueno, no hay que esperar más. De todas maneras, si ya se está manifestando la afección, habrá que fortalecer vías respiratorias para que resistan, ¿no? Para que no sucumban fácilmente, para que no sean victimizadas las vías respiratorias, pues tenemos que utilizar en este momento pues nuestras plantas, no esperar más. Luego decimos, bueno, después se me quita. Bueno, no es necesario esperar, porque si una infección viral, la circunstancia puede ser difícil, muy difícil. Bueno, entonces, independientemente de esto, la infección de las vías respiratorias altas, pues puntualizamos nuevamente, puede ser por virus y puede evolucionar a tos productiva. O sea, sí inicia seca, ¿no? Pero ya si es un resfriado, un catarro, una gripe, bueno, ya puede evolucionar a productiva. Porque entonces sí, las mucosas empiezan a fluir ese moco que pues nos ayuda. Bueno, siempre y cuando se expectore, ya se vaya sacando. Porque de lo contrario, pues es un problema más, porque obstruye. Esa mucosidad pues está estancada, se vuelve espesa y entonces expectorar, o sea, sacarla, cuesta más trabajo. Bueno, la tos seca entonces también puede producirse a causa de una irritación repetitiva de las vías respiratorias, por ejemplo, humo del tabaco, del polvo, de la contaminación. En sí la tos ya sabemos, ¿no? Es molesta, es incómoda. Sin embargo, tiene una función importante para nuestra salud. O sea, no podemos decir, me voy a curar la tos. Pues no. La tos es un acto reflejo que nos defiende, que nos protege. Tiene función importante, ¿no? Porque protege las vías aéreas y ayuda a limpiar nuestro organismo, porque facilita que expulsemos secreciones y otras partículas extrañas del árbol traqueobronquial, o sea, de nuestras tráqueas, de nuestros bronquios. De ahí está sacando. Por eso tosemos. La solución no es frenar la tos, detenerla, porque entonces se queda el material que está causando molestia, daño, afección en los pulmones. Entonces tenemos que ir apagando la tos, pero desactivando lo que subyace, lo que está originando la tos, ¿verdad? Y esto es muy importante, que la gente dice, no, pues voy a quitar la tos. No, hay que quitar, o sea, hay que ayudar a la tos para que sea más pronto a sacar aquello que está irritando, afectando con su presencia. Entonces ese es un papel protector. Si no se cumple y la tos se extiende en el tiempo, entonces es importante ya diferenciarla, ¿no? Pero aguda, cuando no sobrepasa de las 4 semanas. Subagudas, si llega a 8. Crónica, ya cuando dura más de 8 semanas. No hay que esperar tanto. Hay que resolver mucho antes, ¿no? Los primeros días. Entonces, pues pueden ser también bacterias, claro. No se trata de ser alarmistas de que siempre es virus. Puede ser otra sustancia, ¿no? Ambiental. Incluso puede ser alguna alergia, ¿no? A alguna fragancia. No sé si hay moho, ese tipo de hongo en las paredes de la humedad. Pues también puede ser. Ahora también puede ser un reflujo gastroesofágico. La gente que tiene reflujo, ¿no? Tiene mala digestión, tiene
ese problema, ¿no? De que retorna los alimentos, tiene una hernia, no sé. Pero hay un retorno gastroesofágico que se llama reflujo. Ahora también puede ser un tratamiento de farmacia, ¿no? De ese tipo de tos cuando la gente utiliza hipertensión arterial, algún tratamiento para la hipertensión arterial, algún fármaco. Y bueno, pues empieza a tener su tos. Entonces habrá que estar atento también a un fármaco que no esté provocando este efecto secundario. Bueno, pues habrá que platicarlo, ¿no? Con el médico, con la persona que prescribió, para que comentarle para ver qué hace, no lo cambia, ¿no? Bueno, entonces aquí es importante utilizar las plantas porque básicamente tienen las acciones terapéuticas que necesitamos. ¿Qué es lo que necesitamos? Pues plantas que sean antisépticas, ¿no? A saber, mientras se hace la indagatoria de que si es un virus, que si es una bacteria, que si es un hongo, las antisépticas, sea lo que sea. O sea, puede ser virus, puede ser bacteria, puede ser hongo, no importa, lo desactiva. También tenemos que utilizar plantas antihistamínicas, que le llaman, que son las que van a evitar la inflamación, el goteo nasal, o también el acto reflejo de la tos también. ¿Cómo? Pues desactivando aquello que está creando la alergia. Ese alérgeno, pues, va a evitar, al estar en contacto nosotros con él, que nos dé un ataque de tos. También hay que ver que la persona descanse, porque si no, no se recupera, está debilitada. El sistema inmune también, en este caso, muy importante de una vez fortalecerlo. Esa acción autocurativa que tiene nuestro organismo, pues precisamente es debido al buen funcionamiento del sistema inmune. Si no está funcionando bien, la enfermedad pues no cede, prospera tristemente. Entonces también hay que utilizar unas plantas que nos fortalezcan, por si viene un ataque más fuerte, pues nosotros ya estamos prevenidos, ya estamos pues más adelantados. De lo contrario nos rebasa. Es importante también utilizar plantas energetizantes, porque le damos más energía a nuestro organismo. Despejamos esos canales energéticos que están obstruidos por alguna circunstancia, ¿no? Mala alimentación, descuido, enfermedades anteriores que no nos hemos recuperado. Tenemos energía celular. Aquí no hay que confundirse con una situación en la cual la energía pues significa algún estimulante pues que andan de moda, ¿no? Con las bebidas. No se trata de utilizar cafeína o cosas esas, ¿no? Sustancias químicas para nada. Las plantas pues van a proporcionar energía porque tienen nutrientes. Le dan fuerza celular al organismo y por lo tanto la persona se siente menos cansada, menos agotada y por lo tanto más apta para sus actividades. El organismo mismo con más resistencia, con más fuerza para atacar al microorganismo, si es que es esta la circunstancia o pues el motivo de el decaimiento, del dolor de garganta y la tos seca, de la irritación. Podemos utilizar entonces de manera apropiada un buen tratamiento que incluso nos va pues a proteger, a cuidar bien, y aparte que se nos quite y esa tos seca, ¿no? Que es alarmante. Escuchamos hoy en día a alguien toser y en verdad pues entra la incertidumbre que tendrá esta persona. Ahora si nosotros tosemos la misma, ¿no? Si es seca, mayormente nos preocupa, entonces hay que utilizar nuestros recursos. Vamos a ver qué plantas funcionan bastante bien, pero bien, para que
la recuperación sea total. Bien, vamos al corte, regresamos. Bien, vamos a platicar entonces de un buen recurso. Guaje cereal. Se utiliza desde hace siglos, ¿no? Es endémico de México. Guaje cereal. Bueno, es realmente un fruto. Esta planta, este árbol, se utiliza bastante, incluso para alimentación. Como forraje también. Como forraje, bueno, pues se le da a los animales del campo. Muy nutritivo el guaje. Bueno, es como, ustedes han visto las jícaras, ¿no? Pues es la mitad de un guaje. Tiene el tamaño de una naranja grande, de una toronja. Es dura su corteza, como hueso, ¿no? Haga de cuenta de la nuez, pero el fruto es grande. Lo que hace la gente, bueno, para forraje por lo parte y nutre sus animales, porque pues es una fuente vitamínica excelente y de proteínas. Pero para el consumo humano, para uso medicinal, claro, también lo consume el ser humano, ¿no? Pero lo que hacen los campesinos o la gente que lo recolecta es secarlo al sol. Entonces el contenido interior se va enjuntando, va perdiendo humedad, tarda varios días. Entonces lo que hay adentro, pues, es una pulpa. Ya que está perfectamente bien deshidratado, abren el guaje. Y entonces, bueno, lo parten por mitad y de las dos partes salen 2 jícaras. Bueno, la gente es muy artesana, ¿no? Luego le aplica colores bonitos y los lleva al mercado, pero aquí lo importante es la pulpa. ¿Qué pasa con ella? Tiene un aspecto ennegrecido cuando ya está seca, debido a los componentes que se han formado al interior cuando se solariza la planta. Bueno, hay gente que lo pide así, ¿no? Porque le hace un agujerito ahí donde tiene el pedúnculo, o sea, la parte que cuelga o ata al árbol, lo une al árbol, esa patita. Bueno, se la quita y le hace, digamos, una horadación, un hoyito. Y le agrega vino, la gente de allá, vino tinto, vino jerez. Lo vuelve a tapar. Lo deja ahí para que se conserve todo el año. Y cuando hay tos, cuando hay asma, cuando hay bronquitis, cuando hay tosferina, cuando hay problemas en vías respiratorias, van por el guaje, lo destapan y empiezan a tomarlo a las mañanas en ayunas. Bueno, pues eso se le llama pulpa de guaje cereal, aunque también se llama cuatecomate. También hay jarabes. Como es un sinónimo, pues igual se utiliza cuatecomate o guaje cereal. Nosotros para herbolaria la utilizamos mayormente guaje cereal. Entonces se utiliza para tratamientos, para las fórmulas, deshidratado y en polvo, para que se pueda ligar con las demás plantas de manera homogénea, sea parejita. Entonces, pues así es como se utiliza. Veamos sus propiedades. Bueno, ya escuchamos algunas, ¿no? Que es para vías respiratorias, que tos, asma, bronquitis, tosferina, ronquera, pare de contar. ¿Qué es lo que hace? Fortalece. Ataca la inflamación. Porque pues lo que pasa es que nos inflamamos de las vías respiratorias. Claro, se utiliza también incluso para inflamaciones de uretra, de vías urinarias, porque ataca la inflamación. Pero también tiene esa propiedad que estamos buscando, la antiséptica, ¿no? Si tenemos una infección, pues, a saber qué, ¿no? De que aquí indagamos se nos va el tiempo, ¿no? Entonces de inmediato utilizamos una planta como esta que tiene mucho poder. Incluso es antitumoral, ¿eh? O sea, tiene mucho poder en sí. Y entonces, pues decimos guaje cereal, pulpa. Pulpa, lo de adentro. Es un árbol. Es un fruto. De ahí se hacen las jícaras. Las maracas las han visto. Bueno, vienen de ahí.
Bueno, aquí lo importante es reconocer dónde está la planta, de dónde es y sobre todo cómo utilizarse y para qué. Y en este caso se utiliza como antiséptica para ver si es un microbio, que es bacteria, que es hongo, que es virus. Bueno, no importa. Ya tomamos la planta y lo que sea no va a llegar. Lo que se avecina va a sucumbir. Entonces, pero aparte tenemos que fortalecer, es muy importante, ¿no? Porque si no fortalecemos, entonces se nos dispara la histamina, dolor de cabeza, dolor de oídos, cuerpo cortado y la tosecita, ¿no? Ahí es en el momento, ¿no? Los 3 primeros días que hay que acabar con lo que pues está amenazando nuestra salud, y esto es un muy buen recurso. En las ciudades pues se hace lo mismo, ¿no? Para gente adulta igual, un sobrecito en una botella de vino tinto, lo que sea, o bien hacemos nuestras combinaciones, o hacemos nuestro cocimiento, o sea, con agua, ¿verdad? Para estar aprovechando sus propiedades, que son, entre otras, también, que abre el poro de la piel por si hay fiebre. Estar ventilando el cuerpo para que no se eleve demasiado la temperatura. Que el dolor de cabeza, que el dolor de oídos, que el dolor de cuerpo, no, hombre, excelente, es un analgésico natural estupendo. Entonces para eso podemos utilizarlo como reconstituyente, o sea, como muy nutritivo. Se utiliza para la anemia, para la clorosis, ¿no? Cuando la gente está pálida y que le empiezan a salir giotes, ¿no? Que nos está reflejando que hay pobreza de sangre. Con esto enriquecemos bastante bien los componentes sanguíneos a la perfección, tomándolo, que decíamos, muy nutritivo, muy fortalecedor, muy revitalizante cuando la gente pues continuamente está enferma, cada rato casi de lo mismo, ¿no? Un catarro, una gripe, una tos, y va de nuevo, y va de nuevo. Entonces la gente finalmente pues queda debilitada. Entonces cualquier otro padecimiento, que la neumonía, que la tuberculosis, que otra cosa, problemas respiratorios, pues está fácil presa si no toma sus plantas, todo aquello que lo fortalece, y con esto, digamos, se blinda, se protege, se cubre, utilizando guaje cereal. Vamos a escuchar a Gregorio Rodríguez, tiene más comentarios para que nos platique más acerca de esta planta. Adelante y bienvenido. Gracias, maestro, por la oportunidad de platicar acerca del guaje cereal, el cual pues es un árbol que fue considerado por las culturas prehispánicas, sobre todo por la maya, como un árbol sagrado, por sus múltiples beneficios que pues les brindaba, y que también fue ampliamente utilizado por los aztecas, los cuales llamaban a su fruto xicali, que pues hace alusión al sustantivo o palabra en español que sería jícara. Bueno, los aztecas utilizaban esta planta por sus propiedades pectorales, utilizaban la pulpa del guaje cereal para fortalecer los pulmones y sobre todo para combatir la tos. Sin embargo, este fruto nos es muy beneficioso cuando hay un problema, por ejemplo, de pulmonía, donde ya se presenta la tos con abundante flema. Incluso se puede presentar en la tos también la presencia de pus. Se puede presentar fiebre, es decir, la temperatura bastante alta, escalofríos, dolor de cuerpo. Para estos estados, pues, convalecientes, se puede utilizar el té de guaje cereal. Sin embargo, también para aquellas personas que tienen sensación de ahogo, enfermedades crónicas como lo puede ser la bronquitis, en donde ya observamos una inflamación en los bronquios, ya aumenta la presencia de mucosidad, y bueno, esta bronquitis crónica se puede combatir precisamente con el té de guaje cereal. Para personas que pues han estado fumando bastante a lo largo de su vida, personas que presentan ya enfisema pulmonar, que quiere decir la destrucción o el agrandamiento de los espacios de aire, es decir, esto ya podría causar este tipo de enfermedades, podría obstruir los bronquios. A esto se le conoce también como EPOC, que quiere decir, por sus siglas, enfermedad obstructiva crónica pulmonar. Quiere decir que este tipo de enfermedad nos va a causar pues la falta de aire, la falta de oxígeno. Por ese motivo, muchas personas que padecen esta enfermedad pues
tienen que consumir el oxígeno de manera artificial, y muchas de estas personas refieren que cuando les quitan el oxígeno o los privan del oxígeno artificial, bueno, pues sienten que se ahogan, sienten que no pueden caminar o hablar, decir una oración completa, porque sienten que se sofocan. Para todas aquellas personas, pues el guaje ciliar les va a ayudar bastante a mejorar su respiración, para mejorar la oxigenación en su cuerpo, pero no solamente nos va a ayudar a poder respirar mejor, sino también por sus propiedades antimicrobianas y desinflamantes, nos va a ser de gran utilidad para todas aquellas personas que padecen de sinusitis, que es la inflamación de los senos paranasales. Esta puede ser aguda, por ejemplo, se puede presentar con infección, y cuando esto sucede, pues nos duele la cabeza, nos duele la cara, tenemos mucha secreción nasal, mucha presencia de moco y sobre todo mucha congestión. Aquí también se presenta una dificultad para respirar, pero aquí la causa pues no está en los bronquios, sino está precisamente en la nariz, dentro de la nariz. Para eso también se puede utilizar el té de guaje ciliar. Hay que recordar que la sinusitis también pues se asocia con las alergias, se asocia con la gripa, con los resfriados. Entonces, para todo esto, pues también nos sirve. Incluso cuando ya hay inflamación del oído, hay dolor, hay sordera, también se puede utilizar el té, la decocción, es decir, hervir el guaje ciliar en 1 litro de agua, podemos agregar 2 cucharaditas soperas, dejar hervir alrededor de 20 minutos a fuego lento, y con un algodón podemos aplicar directamente el té en el oído. Sí se tiene que de alguna manera exprimir un poquito el algodón y se coloca en el oído para desinflamar. Hay que recordar que el guaje ciliar pues es un fruto que contiene muchos nutrientes, es un fruto que contiene pulpa, contiene semillas, y que en sus semillas, bueno, va a contener el omega 9, el cual pues es muy nutritivo para el cerebro. Va a contener fósforo, magnesio, zinc, potasio, que son minerales muy importantes pues para la salud de todo el cuerpo en general. Bueno, es tan beneficioso el uso del guaje ciliar que incluso la cáscara en la medicina moderna se está estudiando para crear implantes craneales. Imagínese usted lo importante de esta planta. No solamente es bueno para estas enfermedades de vías respiratorias en adultos, también en niños se presentan, sobre todo el asma infantil, donde se presenta la tos frecuente, que esto puede empeorar con una gripa, con un resfriado, con una infección de garganta, y que se detecta pues con ese silbido o silivancia que presenta el niño al respirar, y pues la dificultad que refiere para respirar. Y de pronto nos espantamos, ¿qué le pasa al niño? ¿Por qué no puede respirar? Parece ser que se está ahogando. Bueno, esto puede ser un ataque de asma, y lo vamos a combatir con el guaje ciliar. También para problemas digestivos es excelente para aquellas personas que tienen indigestión, que tienen colitis. Antiguamente se utilizaba para tratar la diarrea. Hay que recordar que esta planta pues es forrajera, es por su amplio contenido de nutrientes, por eso es que lo vamos a utilizar para nutrirnos. Aquellas mujeres que sufran de infertilidad pueden utilizar también el té de guaje ciliar. Aquellas mujercitas que han pasado por un proceso donde ya después del parto pues hay ausencia de menstruación, hay cambios hormonales, con este té también pueden limpiar el útero, porque así se utilizó para limpiar el útero después del parto. Aquellas personas que tienen problemas emocionales, que tienen pues por la enfermedad un estado de debilidad, de convalecencia, que tienen sensación de ahogo, personas depresivas, personas que están atravesando por problemas difíciles. El guaje ciliar también se utiliza tradicionalmente para ayudar a superar las pérdidas, para aquellas personas que sienten opresión en el pecho, que les duele el pecho, y aquellas personas que no pueden dormir, que padecen de insomnio. Bueno, pueden utilizar el guaje ciliar. Hay que recordar que en la medicina tradicional cubana se utiliza el guaje ciliar en combinación con el anamú, porque hace muy buena sinergia. El guaje ciliar, contiene un compuesto que se llama quercetina, el cual es desinflamante y es antiviral, por lo cual pues nos va a servir para todo tipo de enfermedades de vías respiratorias. Pero sin embargo el anamú también es antiviral, tiene propiedades anticancerígenas, y pues yo les recomiendo que complementen su té de guaje ciliar con sus cápsulas de anamú.
Muchas gracias. Adelante, Rodrigo. Vamos al corte, regresamos. Bien, continuamos. Excelente recomendación de utilizar combinado el guaje cereal con el anamu. El anamu es una planta que también se le llama hierba del zorrillo. ¿Por qué razón se llama hierba del zorrillo? Porque pues el anamu, cuando está en el campo, uno pasa junto a la planta, la testerea, la mueve, y entonces suelta un aroma como el de los zorrillos, ¿verdad? Ya ven que los zorrillos tienen unas glándulas especiales que segregan un líquido en forma de spray para, con ese olor, alejar a sus depredadores. Se sienten amenazados, pues inmediatamente pueden rociar al agresor con este aroma que tarda en quitarse de la ropa, y es que es un humano. Si es un animal, pues del pelaje pues dura a veces hasta un mes. Entonces, a mucha gente le ofende la nariz, a los depredadores también. Bueno, a mí no. Pero bueno, sin embargo, este olor lo desprende únicamente cuando la planta está en el campo, ¿no? Igual. Ya ven que las plantas van creando sus propias defensas. Entonces también tiene depredadores, ¿no? Que se comen la planta. Con este aroma también alejan a sus depredadores, por ejemplo las vacas o los animales herbívoros que se quieren alimentar con la planta, entonces la planta también se defiende, igual que el animal, que el zorrillo. Bueno, esto lo digo porque en muchas fuentes bibliográficas o fuentes de conocimiento, los journals, pues también se le llama al anamu hierba del zorrillo. Aquí en México le decimos anamu. Y es una muy buena elección cuando se hace esta combinación, porque suman sus propiedades en sinergia y potencializan entonces los resultados al estar tomando esta planta, sobre todo cuando la acción que se busca es la antiviral. Está bien acertado el consejo, la sugerencia de Gregorio Rodríguez. El apoyo. Bien, entonces vamos a dar los números telefónicos para que nos llamen, para que les hagamos sus fórmulas. Con muchísimo gusto, claro. Les pido de favor que si solicitan alguna fórmula, proporcionen un correo electrónico para que se envíe a ese correo electrónico para que se haga más rápido. Luego son muchas las llamadas y tenemos que agilizar. Con un correo electrónico que nos proporcionen, pues le enviamos rápido. Bueno, también quiero comentarles que nuestras fórmulas las colocamos en nuestra página. Y ahí usted puede consultar todas las que hay. Se van acumulando, por lo tanto, con un buscador que tiene, usted pone el nombre del padecimiento, del síntoma, del signo, y ya encuentra usted la información que requiere junto con la formulación que usted puede utilizar para que atienda sus problemas de salud. O bien se lo envía a un amigo que necesite pues una fórmula. Y también puede adquirir el producto a través de la página para que se lo entreguen hasta las puertas de su hogar, hasta su casa. Bien, la página, anotamos la dirección: www.lavozdelangeldetusalud.com.mx, www.lavozdelangeldetusalud.com.mx. También puede comunicarse por Twitter, @lavoz_del-ángel, o Facebook, El Ángel de Tu Salud México. Aprovechamos para mencionar a nuestros patrocinadores: tienda en Chalco, esto es en el Estado de México, tienda autorizada en Avenida Cuauhtémoc 36 Poniente, zona centro, entre calle Riva Palacio y calle Palma, frente al banco HSBC, en Chalco de Díaz Covarrubias, Estado de México. El teléfono 55 59 82 73 72, 55 59 82 73 72. En Texcoco, tienda autorizada en Nicolás Bravo 214, Colonia Centro, entre Fray Pedro de Gante y Leandro Valle, a una cuadra de la catedral, frente a Coppel, en Texcoco, Estado de México. Es primer piso, no se lo olvide. El teléfono
Para más informes, 59 56 88 67 76. 59 56 88 67 76. En Zumpango, tienda autorizada en Plaza Juárez, número 40, primer piso, barrio de San Juan, entre calle Mina y José María Morelos, frente al Palacio Municipal, junto a la parroquia de la Purísima Concepción. Anotamos el teléfono en Zumpango, 59 16 11 51 06, 59 16 11 51 06. Tiene en la Villa, Ciudad de México, calle Garrido número 203, entre Calzada de Guadalupe y calle Juan Diego, a una cuadra de la Basílica, a una cuadra de la estación del Metrobús, estación Garrido, a una cuadra de la estación del Metro Villa Basílica. Teléfono 55 15 49 0061. En tienda de la Villa, el teléfono 55 15 49 0061. Tienda autorizada en Naucalpan, Estado de México, Avenida Gustavo Vaz, número 4A, Colonia Centro, a 3 locales de la Zapatería La Ribera, Naucalpan, Estado de México. El teléfono 55 53 57 24 74. 55 53 57 24 74. Tienda del Pasaje Catedral, Ciudad de México, abierto de lunes a sábado de 11 a 17 horas. La dirección es República de Guatemala, número 10, interior 122, primer piso. Junto al elevador subiendo, primer piso. Centro Histórico, Ciudad de México, está atrás de la catedral para mayor referencia. Bien, continuamos. Vamos a elaborar nuestra fórmula, claro, con gusto. Ya sabemos que es para la tos seca, ¿verdad? Para cuando la persona pues está muy irritada de su garganta, no presenta expectoración, pues se llama tos seca. Se oye dura, ¿no? Entonces, esa necesidad permanente de estar tosiendo sin expulsar mucosidad, pues irrita. Se percibe un cosquilleo, una sequedad ahí en la garganta. Bueno, pues hay que utilizar nuestras formulaciones. Así es de que anotamos. Las plantas que vamos a ocupar son las siguientes: anís de monte, magnolia japonesa, sabal, chocote, raíz de tejocote, guaje cirial, nuevamente. Anís de monte, magnolia japonesa, sabal, chocote, raíz de tejocote, guaje cirial. Mezclamos las plantas juntas por partes iguales, ya mezcladas, una cucharada sopera para 1 litro de agua, 10 minutos de hervor. Se toma después de cada alimento. Se hacen gargarismos, ¿verdad? Buches que le llamamos. Ese té con el que hacen los gargarismos se expulsa, no se toma. Hay que tener aparte su taza para tomarlo. También se pueden hacer pediluvios a meter los pies en el té, rebajado con agua caliente para que pues alcance a cubrir los pies. Nada más hasta el tobillo, ya, hasta ahí. 15 minutos diarios en la noche para que rápidamente, si es frialdad, abandone nuestro cuerpo esa frialdad. Bueno, cápsulas: guayacol y eucaliptol, violeta de Castilla, ortiga con vitamina D3, té rojo, nuevamente. Guayacol y eucaliptol, violeta de Castilla, ortiga con vitamina D3, té rojo. Una de cada una se toman antes de cada alimento. Bien, ¿algo adicional? Sí, por supuesto. Ampolletas ingeribles que contengan nim y yacón. Nim y yacón. Una diaria en las mañanas. Bien, vamos al corte, regresamos. Bien, continuamos. Vamos a atender a las personas que nos llaman vía telefónica, lo hacemos con mucho gusto. Iniciamos. Buenos días, ¿con quién hablo? Hola, ¿con quién hablo? Bueno.
Bien, pues mientras se restablece la comunicación, platicamos más acerca del guaje cereal, ¿no? El guaje cereal pues es muy nutritivo. Fortalece a las personas debilitadas, convalecientes. Y sobre todo pues fortalece los pulmones, que es lo que necesitamos, ¿no? Que los pulmones estén fuertes y poderosos. Bien, veamos si ya está reactivada la llamada. Buenos días, ¿con quién hablo? Sí, buenos días. Mira, habla con Sandra Reyes. Sandra, sí. Estoy hablando órdenes. De parte de mi papá. Él se llama Arturo Reyes Espinal. Sí, está bien. Él tiene 92 años. Me está dando los datos, perfecto. 92 años, sí, peso. Peso 60 kilos, doctor. 60 kilos, sí. Y lleva 7 años en cama. 7 años en cama, sí. Él fue operado de fractura de cadera. Sí. Y es diabético. Sí. Su problema también es que cuando come su estómago le hace circo. Sí. Y se le hinchan un poco las piernas. Sí. Su vista está nublada y obviamente pues no puede caminar. Él tiene muchas flemas, yo creo debido a que está acostado. No sé si me podría orientar por ese lado. Sí, con gusto. ¿Qué más tiene? Pues nada más. Bueno, es diabético, ¿verdad? Es diabético. Bueno, pues vamos a hacer un tratamiento para fortalecerlo bien. Quitar el hinchado de las piernas. Para que no esté tan flemoso también hay que buscar plantas que sean pectorales. Bueno, vamos a hacer su formulación para que se ponga fuerte. Hagamos la fórmula. Lleva lo siguiente. Empezamos con líquen lechuga, tomillo común, árbol de fuego también. Vamos a utilizar crisantelo, flor cónica de la pradera. Busquemos una más. Una planta más para él sería, por su edad hay que ser muy selectivo, espino álvar. Bueno, entonces ahora tengo la fórmula completa, la anotamos de nuevo, confirmamos. Líquen lechuga, tomillo común, árbol de fuego, crisantelo, flor cónica, espino álvar. Mezclamos las plantas juntas por partes iguales, ya mezcladas. Una cucharada sopera para 1 litro de agua, 10 minutos de hervor. Que lo tome después de cada alimento. Ahora vamos a sugerir cápsulas. Utilizamos levadura de cerveza. Nos anotamos levadura de cerveza. Sería la primera. Utilizamos... entonces la primera. Confirmamos bien. Sería levadura de cerveza. Ya está la primera. Entonces, también utilizamos jalea real con vitamina B1. Alga afa, así se llama, alga afa. Sí, parece estupendo. Acerola con vitamina C. Entonces lo siguiente, levadura de cerveza, jalea real con tiamina, o vitamina B1, es lo mismo. Alga afa, acerola con vitamina C. Bueno, hay que utilizar una de cada una y que las tome antes de cada alimento. Me dio gusto atenderte. Atendemos a la siguiente persona. Buenos días, ¿con quién hablo? Buenos días, con el señor Sergio Franco Sánchez. ¿Nuevamente? Sergio Franco Sánchez. Bueno, a tus órdenes, ¿en qué te ayudo? Adelante, te escucho. Sergio Franco Sánchez. ¿Sí? ¿Qué tienes? Mire, a partir de noviembre me están hemodializando. ¿Sí? Entonces, ya después de que me empezaron a dializar, como a los 2 meses dejé de orinar. Sí. Y me hemodializo 3 veces a la semana. Sí. El problema que tengo es que tengo el fósforo alto, ya no orino, tengo un poco de dolor en las articulaciones,
tengo problemas en el colon, a la hora de hacer del baño me queda un ardor. Sí. Eso es lo que tengo. De ahí se me inflama a veces el estómago, a veces cuando mí. Sí. No tengo estreñimiento. No estreñimiento. Algo, pues normal, o sea, no tengo. Normal, está bien. Tenía anemia, pero ahorita pues ya me la regularizaron, entonces estoy haciendo bien. Sí. Sí. ¿Qué más? De ahí pues son los padecimientos que tengo. Lo que pasa es que nunca me dijeron porque se me habían dañado mis riñones ni nada, nomás me dijeron, ¿sabes? Me empezaron a salir como unas bolsas de agua en las piernas y en las manos. Sí, se Cuando acumuló. llegué al seguro, pues me dijeron que ya no había de otra más que eso. Entonces, pues, me pusieron el catéter y ya de ahí para acá me empecé a hemodializar de noviembre para acá. ¿No tienes problemas con tu próstata? Al parecer no, ¿eh? Bueno, no tengo, pues, síntomas así de que tenga problemas con la próstata, ¿no? Bueno, ¿qué edad tienes? 62 años. ¿Cuánto pesas? 77 kilos. 77, ¿tu estatura? Mi es 1.70. 1.70. Sí, de alto. Bueno. 70 de kilos, 72, 7. Sí, ¿qué tiempo tienes de dializarte? De noviembre para acá son 8 meses, ¿no? Bueno, te voy a dar un tratamiento, pero vamos a utilizarlo reducido. O sea, vamos a servirlo más para que nos quede menos. Pues tiene restricción de líquidos. Te ajustes a ello. Bueno, entonces anotamos. Utilizamos lo siguiente: apio criollo, arándano azul, bolsa del pastor, vainas judías, azafrán, palo Brasil. Fue la fórmula así, ¿verdad? Para apio criollo, arándano azul, bolsa del pastor, vainas judías, azafrán, palo Brasil. Mezclamos las plantas juntas por partes iguales, ya mezcladas, una cucharada sopera para 1 litro de agua, 10 minutos de hervor. Se toma como agua de uso, el agua que tengas autorizada a tomar, y no tiene restricción, pero generalmente sí en tu caso. Entonces vamos a servirla para que quede menos, o sea, vamos a servirla más tiempo, que se evapore para que quede reducida, y así tomes la cantidad de plantas con el mínimo de agua. Bueno, ahora vamos a hacer nuestra formulación. Vamos a utilizar lo siguiente, vamos a utilizar hipericón, sería la primera, aceite de semilla de calabaza, maca peruana con vitamina E también, luteína. Pues lo siguiente: hipericón, aceite de semilla de calabaza, maca peruana con vitamina E, luteína. De estas cápsulas, una de cada uno y se toman antes de cada alimento. Me dio gusto atenderte. Ya nos vamos. Gracias por su atención, gracias por su compañía. Gregorio Rodríguez, gracias por tu participación. Gracias, maestro, hasta la próxima. Bien, nos despedimos con una frase de Gerardo Santiago. Dijo así: la felicidad es como la gripe, un estado que se transmite, se contagia y se propaga. Hasta luego, que estén muy bien. Este fue su programa El Ángel de tu Salud. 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 Escúchenos de lunes a viernes por esta estación.